Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Ebu Leys Semerkandi Hazretlerinin yazmış olduğu Tembihül Gafilin adlı eserimizi İhlas bölümünden okumaya devam ediyoruz. Kainatın Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu hadisinde kalmıştık. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kal. Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. Kale dedi ki, Câe racülün ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın yanına bir adam geldi. Fekale dedi ki, Ya Resulallah, inni a'melul amele fe usirruhu. Muhakkak ki ben bir ibadet yapıyorum. Ve ibadetime riyanın karışma korkusundan dolayı da fe usirruhu, onu insanlardan gizliyorum buyurdu. Devam etti. Fe yuttalu aleyhi. Ben onu ne kadar gizlesem de insanlar bunun farkına varıyorlar. Fe yu'cibuni zâlike. Onların ibadetlerime, amellerimin farkına varmaları benim de hoşuma gidiyor ya Resulallah. Fe yu'cibuni zâlike. Bu durumda benim hoşuma gidiyor ya Resulallah. Eli fihi ecrun. Bundan dolayı bana sevap var mıdır diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Peki kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne dedi? Kale dedi ki, leke fihi ecran. Senin için bu durumda 2 sevap vardır buyurdu. Bu husustan dolayı senin için 2 sevap vardır. Birincisi ecrüs sirri. İnsanlardan gizli olarak yapmış olduğun ibadetten dolayı sevap alacaksın. Yani tek başına yapmış olduğun o ibadetin sevabını alacaksın. İkinci olarak da ve ecrül alaniyeti. İnsanların senin o ibadetini görüp aynısını yapmalarından dolayı da ayrı bir sevap alacaksın buyurdu. Yani insanlara o ibadet hususunda öncülük yaptığından dolayı, liderlik yaptığından dolayı, senin vesilenle o ameli, o ibadeti işlediklerinden dolayı da ayrı bir sevap alacaksın buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve ecrü alaniyetinin manası budur. Bu hadisi daha iyi anlamamız için şu şekilde açıklamamız gerekiyor. Sahabeden birisi Efendimiz'e geldi ve sordu. Dedi ki, Ya Resulallah, inni a'melul amele fe usirruhu. Ben bir amel işliyorum ve yapmış olduğum bu amellerimi gizli yapıyorum. Buradaki amel ve ibadetlerden murat nafile amel ve ibadetlerdir. Çünkü farz ibadetlerin riyası olmaz. Neyi kastediyorum bu sözümle? 5 vakit namazını kılan bir kimse şunu söyleyemez. Diyemez ki ben namazımı kılıyorum. Ancak namazıma riya karışma korkusundan dolayı camilerde, mescitlerde cemaatle değil de evimde veya dükkanımda yalnız başıma kılacağım, kimse görmesin sözü yanlış bir sözdür. Böyle davranan bir kişi yanlış bir davranışta bulunmuştur. Çünkü kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cemaatle eda edilen bir vakit namaz, cemaatsiz kılınan namazdan 25 kat, bir rivayete göre 27 kat daha üstündür buyuruyor. Daha faziletlidir buyuruyor. Ve yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman da cemaatle namaz kılmaya özen göstermiş. Ayrıca zaruri durumlar hariç asla cemaati terk etmemiştir. Onun için alimlerimiz cemaatle namaz kılmayı sünnet-i müekkede, kuvvetli bir sünnet saymışlardır. Aziz kardeşlerim, bundan dolayı Müslüman bir kimse ben farz namazlarıma riyayı karıştırmayacağım, cemaate gitmeyeceğim, camide mescide kılmayacağım sözü yanlış bir sözdür. Aynı şey oruç için de geçerlidir. Ramazan ayı girdiği zaman da kişinin tuttuğu orucunu saklamasına gerek yoktur. Çünkü o ay Ramazan ayı müminlerin oruç tutması gereken bir aydır. Ve Müslümanların ekserisinin o ayda oruç tutmasından dolayı kişinin orucunu gizli saklı tutmasına gerek yoktur. Çünkü o farz bir ibadettir. Burada kastedilen inni a'melul amele fe usirruhu. Muhakkak ki ben bir amel işliyorum ve işlemiş olduğum o amellerimi gizliyorumdan kasıt nafile ibadet ve amellerdir.
Hadisin ilerisinde feyuttalu aleyhi feyu'cibuni zâlike ibaresi geliyor. Yani diyor ki ya Resulallah ben bu nafile ibadetlerimi gizli yapıyorum. Fakat insanlar bunun farkına varıyorlar. Feyu'cibuni zâlike, bu durumda benim hoşuma gidiyor. Burada şu kastedilmiştir. Yani ya Resulallah insanların benim amellerimi görüp aynısını yapmaları, benden görüp aynı ameli işlemeleri, aynı ibadetleri yapmaları benim hoşuma gidiyor ya Resulallah. İşte bunu kastetmiştir. Ve bundan dolayı da eli fihi ecrun, bana bundan dolayı sevap var mıdır ya Resulallah diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sormuştur. Kainatın sultanı da tek başına yaptığın ibadet için sevap alacaksın ve insanların sana uymasından dolayı da ayrı bir sevap alacaksın buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kâlel fakîhu rahimahullahu teâlâ ma'nâhu. Ebu Leys Semerkandi Hazretleri daha sonrasında bize bu hadisi az önce anlattığım şekilde açıkladı. Dedi ki ennehu yuttalu ala amelihi. Sahabe-i kiram tek başına ne yapıyordu? Nafile ibadet ve amellerle meşgul oluyordu gizli olarak. Fakat onun amelinin farkına varıyorlardı. Ennehu yuttalu ala amelihi. Onun ameline vakıf olmaları, onun amelini fark etmeleri ve yukteda bihi ve o fark edilen amele de uymalarından dolayı felehu ecran. O sahabeye 2 sevap vardır diyor Ebu Leys Semerkandi Hazretleri. Birincisi ecrün li amelihi. Tek başına yaptığı amelden dolayı, ibadetten dolayı sevap alacak. Ve daha ve ecrun lil iktidai bihi. Ve insanların kendisine uymalarından dolayı da ayrı bir sevap alacak. İşte hadisin manası budur diyor Semerkandi Hazretleri. Daha sonrasında burada başka bir hadisle bu hadisi şerh ederek adeta nokta atışı yapıyor. Kema kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi men senne sünneten haseneten, kim iyi bir yol ihdas ederse, yani iyi bir yol ortaya çıkarırsa, iyi bir şeye çığır açarsa felehu ecruha, bu yapmış olduğu işten dolayı sevaba girer. Bitmedi. Ve ecru men amile biha, ve onunla amel edenlerin de sevabı ona yazılır. Ve ecru men, o kimselerin ecri ki amile biha, o iyi yolda gittiler. O ibadetle, o amelle amel ettiler. İşte onların sevabı o iyi yolu çığır açanlara da yazılır. Burada çok net bir şekilde şu misal verilebilir. Sahabe-i kiram Kur'an'ın bize ulaşmasında önder oldular. Hadislerin bize ulaşmasında lider oldular, önder oldular, öncü oldular. Bütün ilimlerin bize ulaşmasında öncü olduklarından dolayı kıldığımız namazlarda, tuttuğumuz oruçlarda, verdiğimiz zekatlarda, yaptığımız hac, umre vesaire bütün ibadetlerden sahabe-i kirama da sevap yazılıyor. Çünkü onlar iyi bir yolda çığır açtılar bizlere. Bizlere hadisi, bizlere Kur'an'ı, bizlere İslam'ı ulaştırdılar. İşte Efendimiz diyor ki men senne sünneten haseneten felehu ecruha, kim iyi bir yol ihdas ederse onun sevabını alır. Bitmedi. Ve ecru men amile biha ila yevmil kıyame, kıyamet gününe kadar o yolda gidenlerin de sevabını elde eder. O yüzden sahabenin derecesine ulaşamayız hiçbir zaman. Tabiinin, tebe-i tabiinin derecesine ulaşamayız hiçbir zaman. Ve devam ediyor hadis-i şerifimiz. Ve men senne sünneten seyyieten, her kim kötü bir yol çığır açarsa, yani kötü bir yol ihdas ederse, ortaya çıkarırsa fe aleyhi vizruha, onun günahı omuzlarına, defterine yüklenir. Ve vizru men amile biha ila yevmil kıyame, ve kıyamet gününe kadar o yoldan gidenlerin günahı da o ilk bu yolu ortaya çıkarana yüklenir. Misal olarak şunu verebiliriz. Kabil, Habil ile bir mücadele içerisine girmiş ve kardeşi Habil'i öldürmüştü. Yeryüzünde ilk cana kıyan, ilk insan öldüren Kabil olduğundan dolayı kıyamete kadar öldürülecek bütün insanların, yani bütün katillerin günahını Kabil yükleniyor.
Çünkü bu yolu ilk ortaya çıkaran Kabil olduğundan dolayı ondan sonra gelen ve insan cana kıyan, insan öldürenlerin bütün günahlarını Kabil yüklenecek. İşte hadis-i şerifte bu anlatılmak isteniyor. Yani kim kötü bir yol ortaya çıkarırsa o yol devam ettikçe o yolda gidenlerin günahı da o yolu çıkaranın üzerine yazılacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadislerinde bizlere her zaman iyi yolda önder olun, lider olun, iyilik hususunda her zaman en önde gidin. Fakat kötülükten sakının, kötülük hususunda en önde gitmekten de sakının buyuruyor kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bizlere her zaman iyi yolda önderlik yapabilmeyi, kötü yoldan da sakınabilmeyi nasip eylesin.